Ua uma o na teu, lua te sa umi ai le paseka.
la ua. O na la sa uli ai lea o le paseka. Ua o i le tuaso. O na ta oto ai lea o ia tau mafa. Sa whatasi mai ia le alako si tolu e to se pulu ma le to alua. Ua whetala ia to ia ia te ia tau. Ua tele lava lo manao. E mai ai le nei paseka ma o tau. A le yo i lo tina. Awa o te whai atu ia te o tau. O te lea to e ai ai lava. Se ia o i na whaai uina. I le malo o le atua. Then came the day of unleavened bread, when the Passover must be killed. And he sent Peter and John, saying, Go and prepare the Passover for us, that we may eat. So they said to him, Where do you want us to prepare it? And he said to them, Behold, when you have entered the city, a man will meet you carrying a pitcher of water. Follow him into the house which he enters. Then you shall say to the master of the house, The teacher says to you, Where is the guest room where I may eat the Passover with my disciples? Then he will show you a large furnished upper room. There make ready. So they went and found it just as he said, and they prepared the Passover. When the hour had come, he sat down, and the 12 apostles with him. Then he said to them, With fervent desire, I have desired to eat this Passover with you before I suffer. For I say to you, I will no longer eat of it until it is fulfilled in the kingdom of God.
ta po inga I te atua.
o mai au tō loto. A se o tātou atu I longo le atua e ala I tātou tāu sama. Tala fia mai nisi o ainga no se tasi o te mao le kalesia. Maua tala fia ma tala e vi ai le atua, mua iai le swinga. Au iai tutonu le ai o nasi nana fionga I tia kono te tai. Ia o le atua ia e au na vi ia. O le atua e tali te talo, o le atua tali mana. Se aso le leiva I aso. Na maua e tala e tau. Tupu ai le la mona o le. Vai ma le whātua noa I stasio tina. Kona stasio alonga whanau whasino I lau e kalesia. Tutonu o le. Nau I ai I tia. Awanga yatu I se tasi. A ai. Ia sa whape nao na oso whaia e nisi o tanata vale. O le viinga ma whaftai I le atua e nao na ave o sea o mea tino. Ai lawe ina le ola. Ao iai Tatiana Jones I whanua muenga e pei o le whamisionare. Tātou mana tua whaatasi o tātou tamā, o tātou tina, a whātau tolia te ai o nasi. A whātau tolia te ono aina, o whela. Mana tua aro ma whanau, au tama whanau. Tuina atu mo le finangalo le atua I social. Ma whamisionare, I le ara tau le la mua le kalesia I kuna nifou. O au tau lama wala ia I le atu. Nei afi. Tātou mana tua whatasi I lātou. A tātou sauni atu I le tātou tāu sa. Le ngata I lea. O le vi inga I le atu. A wa amuia oe USC. O loo e tufi ta whao. Me ai whaare nganga I me vaiasu. Tātou bifo matatau I le atua. O le mamalu o au ia. O le sili ese o au ia. O le paia o au ia. O le malosi o au ia. Le whamanu, le whanetanga, le whawhetai, male vi inga uma. O au ia lo mātou matai. Lo mātou atua whaawau. E matua whaatumulia o mātou loto le fia. Whaatumulia o mātou tangata I oli. Whaatumulia I whawhetai le atua. Au apo I e te leo tūlafo ai mātou. Nāwa I aso o tuana yatu. Sa tau peso wa ina. Sa tau lang mona le vai to tonu o nisi o aina. Sa tau a whaina whatotua. Sa mata o na tau mate. O na o nisi o ta māno tina a fia I nasi o tunu. Sa no fotatalo lau e kalesia. Sa mātou atu I o luma I o mātou turi baile ni ie. Ma mātou au ngani I lau fia. I lau mana whaole. Ua la mona tala
o le viinga o lau fio, mauatala o le whaafitai ma le whamanu le atua, o lo soifua lau fio, o lo ngalue pea lau fio, o lo e whaafifonga ina pea, na i o mato i u leo, ma lo mato tangi atu. Whaafitai, whaafitai, whaafitai le atua. Le manuia lau e kalesia, o ta maa ua loa le soifua, o tina ua loa tausanga o le soifua, o au na ti a kono, o ta maa ma tina, maise o lau au na ma le tina ma le ainga, na e filifilia e ngā luena. Fau pea le malos. Fau pea le malosi le atua i le aso ma le aso. Se atua la o fio a lofa. Whawhitai. I lo tawa au ina o lo lātou soifua, ma lo mātou olu. I lo taita ina o fuafuanga uma lātou te whianga ia i le aso ma le aso. I lo pui malotia o lo lātou soifua, ai maise o lo tau lātou singa lofa le atua, e le mawai. A le ana luia mātou whana. E ui ai whewesi ai o le lalolangi ma le nei o langa. E ui le whelanu ai o le nei o langa mo na tuina nau. E ui ai na tau vai a mātou whanau le tele o taina. Ona o whiliwhilinga se seo no le wakainga o mata. Ai whawhatai le tua e tena tu la fuai. Le lava e te taitaina i la tau, le ola talavou. Le lava e na lue la ufia. Te pui, e te leo, ma e tausi. Whawhatai le tua. Ona o se tō whae. Ona o se whautautanga mamau. Na ala mai lau au auna maritina. Tali lau e kalesia i e mautofi. Loto tasi lau e kalesia i ona matawhare fia. Tau nuku le nei vai aso. Le vai aso ua mātou o mai aile atua. Mātou te tau ma whai e whaatino i so mātou malosi, i so mātou i loa, i se tāleni ma se mea lofa, ua e au ai. Se o mātou toi wawa ai ai. Ma mātou whatusa ai le atua. Le soifuanga na soifua ai. Lo alo mātou whaola. Whawhitai ono le nei vai aso le atua. Ua mātou tuwhi tau whao. Ua mātou ai. Ua whamarieina le ai. Whamarieina le loto. Maluia le whalongo le atua. E mana o fionga. Le viinga lana whawhitai le atua. Ona o le nei vai aso tau. O whai ai o na mātou o mai whātasi. O lau e kalesia o ainga o goma e masani. Mātou te tapua i whātasi i lau o fio le atua. A o mātou mana tunatu. I au pua ngā ke riso. Le ala le nao le whāwhitai. A wafo i au pua ngā ia. O ti ngā. O whaalava, o le sātaulo, e o le tunga mau, malo soifua manu malo. Mato sapi ai nei le atua, i le tele o whamanuianga. Mato pepese ma vividi, fia, ma oli, ma mato aleluia la o fio. Awa ua maua mato whaalatanga, ua e ofo mai mo i mātou, ma e fōai, le ola whāwara. Tu maulare vi ina i lau fio,
nei mātai au ma aso mala. Ai pangara wale atu. E moni ala apostolo. Pa mātou wanga sala pera. Na maniu Kristo mo i mātou. E le ato atoa. Le lava maros. E iai le whatuatua le atua ai titi. E iai le talitolo ai whilongia le māsarosalo. E iai le loto fina finau ai o whaatasi ma le loto whaavaivai. E iai le manatu i le mea sao. Ai le i uleo le mea sese. Le loto e mumui le fia fai mea sili ma le fia fai mea le lei mo la o fio. Ai puna e foi le tua ma le fili. E tabe ma ti nei mea le lei. Ma mea si. E iai le fia usi tai lo fina ngalo ma whaatino loa. Ai o whaatasi ma le pala ai, ma le toe solo muki. O ni nāne atua, mātou te pāu uai. O ni nālo mātou pāu uai le tēle o taimi ma le tēle o aso. O ni nālo manu māloa i pēle fili. Ma whaale anga le tā mawhitanga ma lau fio. Lea o mātou te talo, ma mātou ai oile tua I lau fio le ne tu la fia. Au ai siri lo lofa e te le vale, ai te le nese lo tu sa. Sila alo fu mai ai le tanata ana sa. Ma mai au, le toto na whamarini. A ma ngalo I mātou uma le tua. Whamamaina, whawhowina, ma whaangai. Mō lau fio ma lo fina ngalo. Mātou te talo le tua I le nei tu lafi afi. Whamanuia le I whonga. Whamanuia le mātou tapo inga ma le sāmina. Whamanuia le rātou uma whai o na awai mai le ia le nei mai asu, le nei asu. I rātou uma whai o na mōri mawina le atua lau māta mo fie. I rātou uma whai o na mōri mawina, lau sili esi. Lau orofu. Whamanuia le atua I rātou. Whamanuia lau e kālesia. Whaamu pēa le atua le ananga lea. Whaola ola. Ia tupu pēa le aligie. Ia fua mai. Tui nā atu I lumo la o fio. O mātou ta māmati nā. Whanau. I le ngata ia I atua tu tonu whai mahi o ainga. Le atua whawhawina no lātou mālosi. Toi wha ato. Whetalai ane na li ie. Tu lai ma ave lo poema. Ma anu I lo ainga. O lo wha tua o e malo lo ai. Tu I nātu Tatiana. A o iai I tia le atua. Malutia. Pui. Leo. Tai. I lato uma, weo I ai te tono le lato timi le atua. Au e te tu lafua. Tui nā atu pene a mina ma asenati. Le atali I asien. Le au tau ai le lau mua le ali ie. Au awa o ina ma tāpena ina. Mo lau ngā ruen. Maua le onsa. Fua ile ata mai ma le poto le mara malani.
whaalau tele la o fio no la ua I loa, mai a tō mau le whaatutua le rie. La mātou whi au le nei a whiawhi. Ia le rie le atua. Whaamana e le anganga o la o fio. O upu, o tala, o ngāi o inga, o pese pesena. Mea uma le a mātou whaia le atua. Whaamana e la o fio. Staimi mātou sauni, vanga mangai alo lao ai paia. Ia le tuia mātou la mona, ma tofu la mona. Me tā ua lo mātou matai. Mātou talo ia le tua o mawhai na mana tua. Hai mātou te o whaina atu ma whātasi. Ma ta talo ma mana o lilo le tangata la waia. Le tua whailo fina ngalo. Ai aua o mātou lotu. Le suafa manu malo Yesu Keriso. Le mātou alii ma le mātou whaola. Le mātou te talo ma mana o tuai. Amen. Ole a tātou whalongologo I a whioga pai a le atua. O le whaitau inga I le ngangana Samoa. O le a whine I a Netland Tuvali. O le whaitau inga I le ngangana Peretania. O le a whine I a Vaio Kinereta Pāniani. O le whaitauina o le awhianga whaia a le atua. Mātai o mata upu e lua sifuru ono, whai upu e lua sifuru e o I le lua sifuru lima. Whaafifonga maia o le a o whaitauina. Ua o I le awhiafi, ona to oto ai lea o ia e taumata whaatasi ma le toa sifuru ma le toa lua. Aloha ngā toa ai, ona whetalai atu ai lea o ia. E moni atu o tō, e whaalata ina au e soa o tō. O ne lātou motuati ngā I lea, ua lātou tai tasi ma whai mai a te ia. Lea li ia, o au ea, o na tali atu ai lea o ia. O lea fui whaatasi, lona lima ma lou I le tānoa, o ia lea na te whaalata ina au. E alu lawa lea tali o le tangata a pei o na tūsia ia te ia. A o le tangata na te whaalata ina lea tali o le tangata, oi te alofa ia te ia. E le lei I lea tangata pe ana le whanau mai o ia. O na tali mai lea ai lea o iuta lea na whaalata ina o ia. Ua whapea mai, rapia, o au ea, ua whetalai atu ia te ia. O le nā lawa. Matthew chapter 26, verses 20 to 25. When evening came, Jesus was reclining at the table with the 12. And while they were eating, he said, "Truly, I tell you, one of you will betray me." They were very sad and began to say to him, one after the other, "Surely you don't mean me, Lord?" Jesus replied, "The one who has dipped his hand into the bowl with me will betray me. The Son of Man will go just as it is written about him. But woe to that man who betrays the Son of Man. It would be better for him if he had not been born." Then Judas, the one who would betray him, said, "Surely you don't mean me, Rabbi." Jesus answered, "You have said so." This is the word of the Lord. Amen.
Tele feta lainga. A Yesu na whaia I lunga o le nei lau lau. E talalasi fo I le au whai e mangalia. I feta lainga le ari. A lato I ai mo na soo I le nei tu lafia. Mori maua Ioane. E mele mori maua Ioane. E talai Yesu. Le polo a inga le nei. Ia o tō whea alawhani. E o nao alofa atu, ia te o tō. E le siri lava le alofa o se tasi le nei alofa. Tuina atu e se tasi lo na ola mo ana uo. E tala Yesu I lunga le nei lau lau. Ua oa watu di ate o tō le whaawa. Ina oa o mulu mulu I o tō mai. I o tō whaapea na whai. Hau lunga lau fōi o le nei lau lau I lafi na ia wheta lai. O lo tino le nei. Ua wha mo moina. Mo o tō. O lo toto, ua wha marinina. Mo le wha mangaloina o masala. Ale lalana. Mwhai mai la apostolo pau. Ngā fōi, nā o maua mai le rii, le mea o whola ngā atu I ate o tō. Le la pōla whalatai nā ai le rii o Yesu Kirisu. Na ia tango ai a reto. O ia tofi, ma whape atu. O lo tino le nei ua whamo momoina, mo o tō. Whai ma whamana tunga I a te au. I aso malama. Tō te aia. Ina wa uma. Na ia whapea fo I le ipua ia sitia I uma na ia whapea. O le ipua nei o le whea ngai na fo I lo toto. Whaamani ni hina. Mo le whaamangalo ina o amsa. Ale lalama. Aina mo mona ia whaafitai. Tato tai. Mo le areto. Male wai. E pai. I le taena o le loto. E pai I o mato fatu. E o I o mātou tangata le atua wheta lainga o le leia fiafi. Awa o lo walo, o lau me alofa. Na whaalia ai lo alofa I le tangata I na wale fuli tua I la ofia. Ai lo e tuli pea I lo alofa. Tu noa le atua. Le ana, whaatino I le nei afi. Le atua whaafitai. Whaafitai ono lo walo pene. Le ofo ina atua mai o lona soifua. Whaamomomoina lona tino masawaina. Whaamaliina lona toto le ali ie. Le tangata I fia lawe aina. A mātou tāma fia, mātou sauni e tania le atu. E musu ina I mātou. I le whainga tā na mafuai. Whawhetai Yesu. I le ofo ina mai o lo soifua
mo le tangata. I lo tuafa mana ma loro ma to le talo ma ba ai o tuasi. Amen. I lela ma po. Na ia tango ai le areto. Ona ia tofi lea. Ma fai atu i o niso. O lo tino le nei. Fa momoina mo o to. I o to fai atu i mea ma fa matunga i atea. I aso uma to te aia. A fai o le atako awina. Se i o tato talia fatasi. Tula. Just
o le tino o ke riso o wha o moina mō tātou. Tātou tani. Ina o uma o nā ai o ia whakapea whailei. O ia si tia i runga. Ina ia whetalai lea. Nei pula nei le whenga inga fōu i lo toto. Whamalingi inga. Mo le whamangalo ina o angsa. A whai a taua au ina. Se ia tātou talia whātasi. We worship you as we
le toto whamali ina o tātou ai. O le whamanga o ina o asa. Tātou tani. Tai no mātou tua. No le mea lo fasili na whaia no ki mātou. Mātou tagia lo tino. Na wha momoina ma lo toto na wha mani. Wha ia mo mātou. Lo suafu Yesu. Mātou te talo ma kala ala tuai. Amen. Have seen the glory of the coming of the Lord. He is traveling out the vintage where the grapes of wrath are stored. He hath loosed the faithful lightning of his terrible swift sword. His truth is marching on. O le a tātou vi atu i le atua, ki le pese o salvia, o Yesu ua whaalateina, le vae ngai wha.
e o tātou tutalo. Ua umanei na saulinga o le saparame te paia. No mātou whamana tuina, o lo tino na whamomoina, ma lo tino toto na whawaringi. Mātou te whaafitai ai mo mātou loto ato toa le atu. Ona le nei ngā rofa tau. Mātou te tau. I la tau o le a whaongaina matanga fia i staingo mui ane le atua. Ia whapena le atua. Ona e anga le nei. Mātou te talo i la fio. Soa ni mai, mo whaatasi mai. I le polo kalanga le a mātou sāuni atu i ai. I lo suafa manu malo Yesua mātou te talo mbala awa tuai. Amen. Ia, o taimi fwoi nei, pa whelo e nei no tua oi, pa soifo e whine mua tātou ania Yesu Kirisi. Tawa ia, tei, pena tātou ia raunea, pa mpoti. God is good. All the time. La e le leila tua I taimi uma, maaso uma. Ja, o le leila fiafi e. St. John Friday, Group 4. Fai so lato sao na tato iai le nei vai aso pa ia o le ri. Le aso sao la pama a langa ina le osana.
I le aso mafua na alalanga ma vai fia I le wha I poiponga I kana. Tātou mai le aso lua ia na sāma vali fia pipi. Se vanga le I le pela. Se vanga nāne tangata ese tō tasi na toi fo I mai e whawhitaia le ali. Na fia nafi. Na mona I le I leo. Oh Lord, I am hungry and I want to be fed. Ona whaia le Yesu le valenga ma whawhanga ina le 5 afe o tangata ma I ai lua ma potoi a reto e 5. O aso fia ua mawai atu. O aso le viinga, o aso le whaafitai, o le pese o le alanga o sana ma le alanga whaafitai I le atua. A le nei lava afiafi. E le tio Paulo, le apostolo a whaapea, upu nei a matai na aine tāsuanga le. O lea la ropo. Na whaangata I na ai le li o Yesu Kiriso. O upu amata I o le tāsuanga. E lei whaapea upu amata. O lea la ropo na mulu ai e Yesu vai o na so lea. E lei whaapea mai apostolo amata. O lea la ropo na tofi ai e Yesu le ameto. Ma si tia le aipu le whangai na fōu lea. Whai mai apostolo. A mata le talisuanga o lela o na whaalata I na ai le rii o Yesu Kiriso. A o whina uma ia o le afiafi o le astofi. Ina ua mulu e Yesu vai o na soo whai mai o wawatu le whaataitai. O e whai. O lo tino whamomomo ma lo tota o whamaliina a auto whaia manatua. A le mea whia. Nā mona ai le si fufonga o Yesu a whapea o nā so. O le tasi o tau e whaanatai nā. Pai mai na o mātai, na tātou tasi I lātou uma ma whapea atu. Lea li, o aue. O le vai ama wha. Le au soo, ma lo lātou tuku whisikisi. Musi lau mai moa, ma lau whaafo. Ua o mulu I o lātou mai. E whai na whatataima I le ola alama. Petai. Ua o whai loi o soo. O le tasi la so e whaalatina. Se mea ti ngā e whaalatina. Ele o.
O au o tōna. O le māsama, ia po o tōna le tītuma. Launa sani, e le mawhai ona o tali tonu mo fia I se mena. Sei wanga nā ua wa ai ai o mata. Te mana tuai. Te mana tuai le aso na mai ai mareta ma maria ia Yesu. Tau mai ua maliu le la tua mane o la salo. Na feta lai mai ia Yesu iai mātou. Tātou o maa. Na mātou I loa le whainga tāo na o ta ngata ua te te ia Yesu. Ai sā ia I nisi o mātou na le whia o onu, o le whainga tāo mea E ono tutu. O te mana tua. O au na o leo tele, ma whālo to tele I le aso. Tātou ho ono mahia, ia tātou oti ai fōi mahia. Ai se ai mana tua ai e tangata lo masalo salo. Ai le mana tua e fia fia I mitau. E mana tua lo fefe. Ai le mana tua lo whātua tua. E tu mai pēr I o luna. Mana wawa luna o le matau. Ma whāmalu le sama. Whamalolo mai. Whapupule tau aso. Longu situi. Whamama le pelo. Tala I le tala le lei e matitimu. A o lene ua I ai. Le whiri I ai mātou lawa. O na sol whiri ia. Loi ai le whaalata. O wheta lai mai e Yesu e wina ia te a. E whaatatau mai ia te a. O au e. O au e. Palpei sa tayo. Wa wale sa aula fom. Mala awe nisi ya uleni. Au nisi o matayo. Ina ua suia lo o lana mo winga le mamatama ma Yesu. Na Yesu ia fo I malo wingo. Mala o mai Yesu ia tau le tasiasu. Ao awa o lanfo. Muli mai ia tau. Wana upu ia. Sa utua me uma. Ai muli ia tei. Sa o whaia sta maftama I na ufale I le tasiasu. Na iai Yesu male au so. O nisi wa o wo whaipis nisi. Ina ua o ifu nisi o whansai o malaka mui a Yesu wa ai whatasi matamata ansala. O le tali a Yesu. E lea o ngāle fō mai mo e mālo lo. Na o e mo ma. Le aso lawa le nana o salamo ai ma o muli ia teia. Na o matuata I tonu e fo. O ia lea le Mesia na malo ia. Sa o whana malomo ia na o onga o la aruna. La aruna mo mua I lunga le maua korolai.
Ele logo Maria. O se tala pou, tala i la rolangi a to. Pai mai oi o se tasi o matou, o lo fala taina oia. Oi ea o lo whaia le nei me. La kou te manata o au. A wala o au, o le au la thoma. O au ea. O au ea. Hello, we boy, Jacobo. It's all telling this year to do so much of it all. I find out. Oh, Jacobo, like Titi. Oh, Jacobo, like Salik, you are fighting. Ele na ngalo ia te au de aso. Bua na owa i aide li. Sa o ui atu i le tasi au. O whai le papati songa i wai. Sa o wafe ane aidea. E fia wa aidi ai. Ina o umar papati songa i wai. Oi nana o ilo ai Yesu. O whai ai o ane papati so ia. O le taimi lava na uma ai o papati so. O Ioane o Yesu. Ua wai aloa le langi mo matala wai. Mane anganga pa ia. Wana i loa atu le lupe. Lo whape pepe no tonu lau o Yesu. Ua o whalono loa i le leo o whape mai. Sa o muri muri. A ai fatasi wa ia. Sala noa fatasi. Mafia i doa atili o ia. Aole nei. Ei ai le tasi o mātou. O loa whakataina o ia. Eu sou Ioane. No muli a Yesu malouso. Ina o mau atu maua,
Sa whai le mau penga masi o mātou te mā se te tai. Pea o le tonu tau sanga o mawai. Sa la ngona lo mā whiawhia. Ina o whiawhia i Iesu e whai mo so. Sa matua whiawhia le mātina o sa lomi. Whamalosi mā ua, muli a Iesu. I le vai aso me te ai Jerusalem. Sama ai oi ai a Iesu. Le awa ore. I e tu mai a te mā ua ma te nofo. O le tasi lo i tu tau tau. O le tasi lo i tu tau na wale i lo i mau. O le whetala Iesu. Lua te lei loa le mea na o lua whātuma mai ai. E mawhai o lua o na inu i le ipu, o te inu wai. Mai e papati soina i le papati soma, na papati soina ia. Ona mawhai a tuku ai leo, mata mawhai na. Ona whetalai mai leo, Iesu. Lua te mawhai a lava o na inu i le ipu, ma papatiso. Hao len nofo i loo i tūtau na tau, loo i tūtau na wala. E leo i ati au leo na watu. O na whai atu leo, wana upu. O le fia mua i whai o ia ma au auna. Ma sa whai e ia i mo la mulu mata wai. Hau le nei. Hau le nei. O le na au au i lea lofo. O le whaala taine se tasi o mātou. Whamata o wai. Ai se au o manatu e se tanata o mātou. Whai e leo mea. Ua o mā natu loto ni. O au ea? O au ea? Simona Petero. E leo au o se tingata talania petele ni alava. Ai o au, o nao se tingata whātava. E o le teo tele o moto. Ai sao tama whai no malosi. E whai me oma e au ona ai no matai. Whai ngoe nisi, o le au so au. O ana te reo. E au mai te nata. Na oa mai no uso o Petero ia Iesu. Masu ia ai lona o lana. Na o maua le te mai titi sa ia ina. E lua la mafulaua lima. Maua mai a Iesu. Mafufanga ai Iesu. Mafufanga ai Iesu le lima afe o tanata. E ui a ina le inonga tu. E ui ina le inonga tele au pei o lo uso Petero. Ai ua filifili au e Iesu e whai masoro.
O le nei la o fetala Yesu. Sa ma mau malo manatsu e whalatina o ia. Sa ma mau malo manatsu se mea whape. Ao ai. O ai o teo I lona loso le nei mea. O ana te rea. O au e. O au e.
O te mana tua le leila tai. A o lei whawhanga ina Yesu le 5 hafe o tamata mai ia e mua. Ma po toi e ni. Sa mato pesiri le ni. Po whea a mato o iai. E whaatau mai e ni whanau. Whanga ina ni moto o tamata. Ai le ina so iloa. Na a mai e ane te rea le tamai titi. O lo iai ai mua. Ma po toi e ni. Ina ua a mata o na whaeroa mai i Yesu. O lea tua, o lo matou ta mawhale na. Sa o le malama te. Peta, na o whaalomo pea. Whaalomo pea, ma whaalomo pea, ma whaalomo pea i ana o ma ua. A mata i o malama. Awai ma whaina o whai atu ne. A e wa aina Yesu. Wa e wa ai lea tua. Awa o mea uma e maua i lea tua. E te maua ia Yesu. Peter. O le wa aina i lea tua ia Yesu. Se o whate ia au li le sa roa. O lo iai le whaalata i le ni o. O malama namane le tangata. O lona whaalata ina o Yesu. O lona whaalata ina ko i au le tu. O malama namane le tangata. O lona whaalata i tapule pule ina o Yesu. O lona tapule pule foi le i le tu a soifu. Se o iai se iso i matou o tau waso ma bongisa. Oi. Matau Filipo. Po. Po auwe. Po auwe. Wa'u tata iho tasi o le toa se fulu ma le lua na wala awina Yesu e whai mo le so sa o la mona le whata waa ila ua whaita wina whatasi ma le awa Kristolo Peter o ia lava na whiriwhiria. O te mana tua e te asi asu. Ina ua uma le te talo o le fiafu. O na wala a mai leo Yesu ia i mātou. Na ia tu ina mai ai a te i mātou le pule e tutuli ai te moni māngana le hana. Na wha mālo luwaima. Na ia kola ai lea. Ia o tō atu e tālai. Awa ua o mai le mālo le tua. Whai mai. Ia o tō wātanga mai pei o le ngata. Ai whiwhi le mū e pei o le kupe. Awa e pei o tō mā moi. I le vāo o loko whiai. Na o iai Jerusalema, i na ua ia saunoa le wala au ia o tangata. Ia o tō o mai a te a. O tō uma o e mawhatia ma tinga inga i a venga.
O aku e malolo ai o tō. E ave o fiera o amo. O lao a venga fo'i e mama ia. A o le. Le ali ina fiori mai e wha mama a venga e kanata. A o le o tau a veina le venga. Ua iwa fo'i e ia o se tasi o mātou lava o le a whaala taina o ia. O ai o mātou. O ai le whaalata. O mātou uma ea o le a whaala taina o ia ai le uma le nei po. Peteru, Iuta, Ioane, po tata iho, o au e, o au e. Wao na tagia. A misu fai wai a tau. Patul mai. Wao sta gatu fai fai. Wao foi sa fai mo so o Yohane. Yohane le baptizo. Wao Yohane foi lea na mafua o na oblora Yesu. Sai ai se tasi aso na sauaila o Filipo ia tea. Fai mai. Ua bato maua o ia. O lele tusia e tusi o tula pono a Mose. Ma le au rewha. O Yesu o le Nazareta. La tari Iosef. Lea vaso sa ofisili ai a Filipo. Lea ia se me tupu mai Nazareth. Ai tali mai Filipo. Sao vai. Sao walu ilo vai mai Yesu ia jau whaka mai. Pauta i le sarai no moni e le ai se pepero. Oro vasili atu lea ia Yesu. Ai sila fia e au i whaka. Ai tali mai ole. Na o noa o i laro le mati. Ao le para watu Filipo ia jau. O inana tapino ai lo fatu tua ya Yesu o fayat rabie o oya le tua o oya le tupu Israel o inana matailo lo muli faya bolso. Le leo mato iai to paseka. Ao leo te talai mai o ia, o lo iai se tasi o matou wha taino. Whape whea ea le leo. Whape whea na whala taino. O matou o so. O sili folei o roto ia tia. O auea. O auea. O au o Ioane.
O lo uso o Iakopo. E tele lo o lofo ia Yesu. E pe o lona lofo ia te au. O au o le so o lofo nia. O au ma pe teru na saunia le paseka i le nei afi afi. Na ia tau mai a te au le lātala nuanga ma Niko Temo. Lea le whetalai ai upu matamo fie nei. Au wā o whāpea lava ona halofa mai o le atua i le lalolangi. Ua ia au mai ai lona atali i a toa tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia. Aia ia maua e ia le ona e whāwhau. Ua o natu tusia se tusi o wana whetalaina mo ngā luenga uma. Ia whaitau ai te ngata. Matali tonu a ia Yesu o le ala o le atua. A o le nei o whetalai Yesu o le tasi o mātou e whalata ina o ia. Ho te ofo, a e o te tali tonu ia te ia. A o ai la, e leo lo uso, po Peteru, po ana te reo, pe maso wau, le so o alofonia. Wau pea, wau pea. Au mafama hotsa malo uso ana te re I karela. Aya wangi hatu Yesu mfai mai. Muli mai atia. Utafaya o dua mafai faifa le sanata. Na tuma upe. Ai muli loi atia. Le tasi aso
Fai mai Yesu, Simona, lafo le penga lesi tu o va. E te mau ai. Ai o fai asu. Le ali ie, walu po atua o mawhamata. E se mena mo. Hau lau whetalana o te tui fo ai lupena. Ia, na matua masai o lupena. Sa o talo atu isi ba, suswani mai. Na o vai atu, le ali ie, o wese atu ia ma. O wau wau ta ngata masa. Whai mai o ia. E a mata atu nei o na mato whai whaiwa mō ta ngata. O ia na suia lo I mō ia pete, o no minga o papa. O ia foi na whetalai. I lunga o le nei papa, I whaatu ai na ue ka le sia. Ai, Ina wo te te, I le mali watu I Yerusalema. Masau ai na ai. Whai mai o ia. Tano besi tua o Satan. Fōlinga mai o au tangata wha loto loto. Lea o whetalai. E hei le tasi o I mātou, e whaalata ina o ia. Lau tau tō mati o mai ia, e tau leot. O au ea lo whati tau I ai, e whaalata. O te whiri noa po ai. O te tui I bena. E o te tui na wao kia tea. Taro sia lewa. E o te siri atu pēri lo lotu. E o ni ie. O hau ea. O hau ea. We think of the famous painting of the Last Supper. Leonardo was asked to create a portrait of Christ's Last Supper with his disciples. But more importantly, Leonardo chose to paint the very moment in which Christ announces that among the disciples lives a traitor. Leonardo manages to bring to life the personification of each 12 disciples, demonstrating their personal reactions to the announcement through facial impressions and movement. Tonight, we present you the Last Living Supper. Ole baua, dea foi Evangelia, Vemai na uma le Paseka. Ua alu fo I Utah, e whaatau lona tofi. Ona whai leo le pese ngā Iesu mo na so.
Malato wanga I atu I le whanua o Getsemani. Hao tau ta pena ma tau sa niuni le toi wa inga o le afiafi o le astafi. A o luluti ti ngā o le rii ma a mata o ngana ngona le mama whatu o le ao ia. Tui nā tui le tina ia vrna le whale tua o ti a kono malana whana witi. Se alato pese pese ina ni pese. Na pe pese ai e sumolo la so a wana I atu I Getsemani. Nang tupen of pese Yesu mo. Can we have the lights on that side? Faftai. Ja, Inicio steeds kloot waar we jij er vanaf. In moments like this, we sing a praise song to you, O Lord. We love you, Lord. Tasiale pese Yesu mo le so ai o I Getsemani. Se tau I foi leo I Getsemani ai leo malmoli. Asa mo off, lights off. Exitu, luma. Can we have all the lights up? Thank you. Yeah, ole toi vainga le I Getsemani. Now se ata tau whai e whatino ai. I lau sina. Pe whaamata o ai monia na whaalata ina Yesu. I au sila mai moa, ma lau sina. Tala re ie.
Au lo fina ngalo. Moli, favor mole. The organization of stage crew Joe here. Ai. Ya, oleh. Trong phơi ngả vai Việt Nam. Kalau masan, Joy Paseka, o talia Yesu e fesina lau soho o au. Talia Yesu, o le fufui o mani maritano. Ai fesini uta. Le nio, talia Yesu, o ele na. So o uman talia Yesu le tuf sisina lau soho. Ale mea na mauti noi le au soho i lea mafia. Na matua i popole ale au soho po ai le whalata. Na matua ma mafa i mafo fau le au soho po ai. Si sila i atoma. I na ua whai mai e sfetala i e sua i le whalata. Tasi ale mea na oso le mafo fau o toma. Masala o au lea ma o tangata ma salo. Si sila i a Petero. Na na feta lai au Yesu o ia le whaalata i ate o tau manatu Petero. Wa o le o somane. Wa o le tangata o somane. Ai a whapewhea le alofo o Ioane. Whapewhea Ioane malona usu. Mo onga o le tingaan whai mai na matua whiwhia Salome. Ola ia muli iani. A whai alo o tala le tina o Salome, se tasi o lana whanau o le whalata. Whamata o lea. O pōlenga na o Ioane mo si o na uso. Whai mai Filipo. O le taimea na o Yesu e winga i le atua o le tamafa o le langi. A matalona tau matala me mai. A matalona tau manino mai a Filipo o le atua. O Filipo le isa la eno ale tolu i le ele no le tu. O pole i nā mātu nanu i nā manatu o Filipo. A si sila la i a iutu. Ele i popole iuta. Ele i atu le mawhawhawa iuta o ia whaalata ina Yesu. Ai na fesili iuta i a Yesu. Yesu o au ea, ua i loa e iuta, o ia.
na fesili ma le mauti no iuta. A le asa ua ai Getsemani. Ina ua whaatino le whaarataina o Yesu. Nasa ua. I lola mona, i so manatu, na whaarata uma e le au so o Yesu. O iuta i le songi, o Petero, o Ioane, o Filipo, o Toma, o Tātaio, o Mātaio, o Anterea, na lato whaalata uma Yesu. Ina ua boe ia Yesu, ai tau whai sola le tangata, la fua i Yesu. La se fe amo ta ue le leia whai. O te manatu e te tau ana tātou fesili lau so. Lea li ie, o ale. Ai o te manatu fo. Ai no mai se ai no maria ia oi mau pe ata fesili fa pe na ia Yesu. Nanga mo tātari tonu. Nanga mo tā whātua tua. Nanga mo tā inoa Yesu. Ai tasira le fesili o te fia tuina atu i le tato wa fia i le ia fia. E te tau ona tā fesili ai. Aua tā te toi fesili le au soo. Po o au ia. Ai fesili nei oe ia te. Oe fesili fo ia. O wha pe fia. Ona tā wha ina Yesu. How are we betraying Jesus right now? Right now. O lai tate whaamataina Yesu aso uma o wina, o atala, o manatu, o langona, o tate whaamataina. Arafisi. O whaape whea o na tā whaalata le alo le atu. Se whi au whai mo whiana mo tātou le whia. A whai o le tātou tā api. Tātou tā api ma le whi au o Getsemani. Loa tūwa. A whai e mawhai. A vesi. Ai aua ni whai alo lotu. A lo fina mai. Me mātou vai na si so mai nunga whaamoro mo. Ko nei vai. Ko fia e pese whisana. E se asa mātou fia pese. Pea, vele. Ko la mātou pese whisana. Ko le mātou pese o le a whai. Ua ni mātou prokarami. Nei a whiafi. Ua tā ua o Getsemani. Ia lofa le tua. Ia se a ngā. Mo se pia o tā ua mi le tua. Ia wale a sawa ni ia amesi o tātou wanga iatu I aso a tāiau. Tā nori mawina te maliu ti ngā o tā whara. Nā whaiu Getsemani. E whapea ua matoro pese. Tumu aso I whainga tā. Loto whanua loa. Ai ave avea mai kare wawi, ua lata mai oi. Kia te se mane ua ia te talo. Aua no loto, whai lau whina nana. So
Pastor Miss Pat Zeleni Aoma Tawo Tatohoma. Countless applications, because each of us can identify with each of the disciples. So, Tala Lassia or Oma Nefe, if I saw Falana or Tatohoma. Falewinana Faftai of Sunan Fethao. The tectile of Rhino Far, one hour, Sunan Fatur, Tanavana, Sunan Fidiamina, Pretoria Alice, Madame Marble, Rhino Far. Our Fiai, Otato Tamam, Tina Mastua, Roto Aina Tiacono, Tamam, Tina Lava Fana. You know, that still portrait that we saw moments ago, they say that a picture is worth 1,000 words. That still portrait that was live, we don't have enough words to describe the beauty of that capture. How about Miss Pati? Job well done. Job well done. I was reminded of something that I learned many years ago in school about this very painting. L'Artalena tu sia l'artisi, tauta o Italia, Leonardo da Vinci. One scholar holds to this position in thought. When Leonardo was trying to paint this picture, he did not paint all of them posing at one time. He painted them individually. That means mata mai o ya tu moa, tu siana o tu moa. So atu male te mata nena portray a mosa, so atu e tu si. Faso solo fa penatu si malata le. Ele ta ofi malista na te poto. But the interesting thing about the painting, wa uma nena tu si loso. Ai tau sa ilista mata after drawing and painting the picture of each of the disciples, the artist tried to look for a person who would be the very portrait of Jesus in the painting. The thought is, the same guy who was Jesus, who was Judas in the portrait, went to the center and sat as Jesus. That's interesting. That's very interesting. Because is it I? Is it me? The answer should be, of course. Every day, every way. Tato te whala te inaire. So, papai le loto, papai le nanga le whasoa le nanga nefe. Alofa le tua. For e non te mau inge hoi manatu malamona. Olona tumu, whaalo ina lo suna te tai, ma le mamalu mana wha. Whaftai foi mo pesi. Mātolo nona. Le pai mai o pesenga nefe. Eu ia tasi se pese era vana de nosu ke semana. Alo fai pese fa toda, pese mai suma so. Ai fa ftai te bit. Fa ftai fa na mo ne afia. Fa ftai mo pa fiona le mo le mawina le ngata i fatinoma i pese na. Ai mese le mana manga pa ia. Ole vai na fai e to e amo mo le suna. As we continue in our journey this week, Group 4 will come back to us Saturday evening. Many are asking, what happened on Saturday? Jesus dies tomorrow. Well, come Saturday and find out what happens on Saturday. Come Saturday. But tomorrow evening at 7 o'clock, come and we can celebrate Good Friday together.
Thank you for the evening. Whaftai mo whasoa. God's blessings to one and all. Malo whaloro te whaftai. Kaya ko kumain na mo sa wrong. Ya me se foi o whamanuia. Ya. Whamanuia foi le tua. Tato matua na tua. Ya me se ko ia o tato e kalesia. Manuia le au fia ne e fiafi. O le tato whairu le tau. Mato tau mawhainga nā mato o tua. Whaftaitele le tua. I le angana o la ufi. O whaiai na whatino ma whatau. Na nuelo o angana. Na ia mato tau whainga. Mon ala mato tu ua i nei fiafi. Tui li oina i mato i lungo o angala. I le file mua la ufi o le tua lo mato ta maa. Te lofa sarine o Jesu Keriso lo mato o li whaola. Mawhutaina i mato le nei koa atoe mawhutana maloa nganga paia. Ei maso uma e o whaava lava. Amen. Tato wa ema si ka. Tono ami mutika. Mo koia